דער אייבערשטער האט א solution פאר יעדן פראבלעם. וואס ביי דיר זעט אויס ווי א dead end האט דער אייבערשטער א solution. זיי דיך קיינמאל נישט מייאש אינעם אייבערשטן. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם אל ימנע עצמו מן הרחמים. כ'האב מיטגעהאלטן מיט א איד פאריגע וואך, דער אייבערשטער זאל אים א רפואה שלימה, עס זאל זיין א גאנצע רפואה. די בני משפחה זיך צוזאמגעקומען ביי אים, שוין געזאגט וידוי, די אלע זאכן שוין ממש אויסגעזען. דער אייבערשטער האט געהאלפן, די איד איז אראפגעקומען פונעם respirator. די טרעפ, די טרעפ וועג צוריק גיין אין בית מדרש, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, א מענטש זעט ס'איז נישט דא קיין שום וועג ווי מ'קען זיך ווייטער רוקן, דער אייבערשטער האט וועגן, פאר דו בייסט דיין פינגער, רעד צום אייבערשטן, זיי מתפלל צום הייליגן באשעפער, דער אייבערשטער קען דאס ווייטער טון. אבער לאמיר רגע אריינגיין אין די נקודה, שטייט אין הייליגן תפארת שלמה, איך וויל איבער גערעדט אין די נושא, ווען אין די ניין טעג ווען א איד איז בצער און זיך מתאבל, ס'האט מען פאריגע וואך אביסל פון דעם גערעדט, ווען א איד איז מתאבל אין די ניין טעג, וואס האט דער אייבערשטער דערפון? וואס איז די נקודה פון דעם? די תפארת שלמה ברענגט אין פרשת חיי שרה, זאגט ער דארטן, כולם שווים לטובה, שטייט אין תנא דבי אליהו, מפני מה זכה משה למאור פנים, פארוואס האט משה רבינו זוכה געווען אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן אזא מאור פנים, אזא לעכטיגקייט? מפני שכל ימיו היה מחכה ומצפה על כבודו של הקדוש ברוך הוא. משה רבינו האט געהאט איין mission, איין ציל, דעם אייבערשטנ'ס כבוד. אויב דעם אייבערשטנ'ס כבוד איז געווען פאר אים גוט אזוי, איז אזוי. ווען איך קען נאכלויפן שעפעלעך, וועל איך נאכלויפן שעפעלעך. כ'האב דאס טון, וועל איך דאס טון. דעם אייבערשטנ'ס נאמען, דאס האט אים איין זאך אינטערעסירט. זאגט דער הייליגער תפארת שלמה, פאר דעם האט ער זוכה געווען צו באקומען א מאור פנים פונעם אייבערשטן, זאגט ער אז עס איז נודע, זאגט דער הייליגער תפארת שלמה, אז דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט ברא את העולם להיטיב לבריותיו, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט גוט צו טון פאר זיינע בריאים, וכיוון שכוונת הבריאה על זה היתה מתחילה אך להיטיב, נאר גוט צו טון, לעשות חסד עם העולם, טון חסד מיט דער וועלט, במילא זאגט ער, ווען א מענטש גלייכט זיך אריין און וועלן מרבה זיין כבוד שמים, וועלן מיטפילן די צער פונעם אייבערשטן, קומט ער צו אז דער אייבערשטער זאל קענען ארויסגעבן זיין טובה און זיין גוטס לעם ישראל. דאס געשעט ווען א מענטש איז זיך מיצר בצרתן, ווען א מענטש פילט מיט מיטן הייליגן באשעפער. שטייט אין מסילת ישרים, פרק יט, זאגט דער הייליגער מסילת ישרים, ודאי שצריך שיצטער תמיד ממש על הגלות ועל החורבן, א איד דארף זיך כסדר מצער זיין אויפן גלות און אויפן חורבן, מצד מה שזה גורם, דאס איז גורם כביכול, אז ס'ברענגט אראפ אביסל פונעם אייבערשטן, מיעוט כביכול, אזוי זאגט די הייליגע מסילת ישרים, ויתאוה לגאולה, ווייל דאס וועט זוכה זיין א עילוי פארן הייליגן באשעפער, אזוי ווי די תנא דבי אליהו וואס דער הייליגער תפארת שלמה האט צוגעברענגט. כ'האב געזען ברענגט פון די רמק. נורא נוראות, מורא'דיגע ווערטער זאגט דער הייליגער רמק אין סידור, אין סידור הרמק ברענגט ער דארטן, שער התחינה, טאמער א מענטש וויינט, שאם אדם בוכה ומוריד דמעות על צער השכינה, אויב א מענטש וויינט, ער לאזט איבער טרערן אויף צער השכינה, וואס א מענטש האט גורם געווען מיט זיינע חטאים, פארוואס איז דא א צער השכינה, נאר ווייל אונז האבן געזינדיגט, אז הקדוש ברוך הוא, מורא'דיגע ווערטער, מען דארף עס חזר'ן, סופרן, דער אייבערשטער ציילט אפ די טרערן וואס דער מענטש לאזט. כי הקדוש ברוך הוא כביכול מוריד דמעות בכל יום על צער השכינה, דער אייבערשטער אליינס וויינט יעדן טאג לאזט ער טרערן על צער השכינה, והקדוש ברוך הוא סופר, דער אייבערשטער ציילט, כך וכך דמעות הורדתי היום מיום חורבן על צער שכינתי, ופלוני ופלוני היה שותפי והוריד כך וכך דמעות הזה. מורא'דיג ווי דער רמק זאגט, דער אייבערשטער ציילט די טרערן, ער זאגט, דער מענטש פלוני בן פלוני, ער האט געלאזט כך וכך טרערן, ער האט זיך משתתף געווען מיט מיין צער אז איך האב פארלוירן מיין הויז און מיין בית המקדש. במילא זעהן מיר אז עפעס האט עס מיט דעם. פלא יועץ ברענגט אז אונז ווייסן מיר די אבילות וואס א מענטש פראוועט אויף זיין טאטע אויף זיין מאמע, ברענגט א געוואלדיגע כבוד פאר די נשמה ווען מען ווייזט א אבידות אויף די פרידה. במילא קענסטו פארשטיין וואס אבילות טוט, ער גייט טאקע אריין, א מענטש קען, א מענטש א טיפש קען פרעגן וואס וועט שוין העלפן מיין אבילות אויף מיין טאטע, מורא'דיג מיין טאטע גייט האבן א מורא'דיגע הנאה אין הימל איך גיי נישט גיין אין shower, מיין טאטע האט א מורא'דיגע הנאה אז איך גיי אין א פאפאטש, איך זיץ נידריג, דאס הנאה וואס מיין טאטע האט אויבן, זאגט ער, ברענגט דער פלא יועץ, ווערט אריין קיין ערך אין ערך אבילות ברענגט ער דארטן, זאגט ער א יא! זאגט ער קוק אן ווען משה רבינו האט געזאגט פאר יהושע, אזוי זאגט ער, דער רמבן ברענגט נאך, דער רמבן ברענגט אין ספר תורת האדם, אז משה רבינו האט געזאגט פאר יהושע, מיין טייערע יהושע, לבוש עלי שחורים. ותתכסה שחורים, זאלסט דיך אנטון שווארצע קליידער, זאלסט דיך באדעקן מיט שווארץ, והזהר בכבוד עלי בזו, מיט דעם וועסטו ארויסברענגען די כבוד פון מיר, איך גיי מער נישט לעבן. ער האט געבעטן ישועה, ישועה איז א פראווען אבילות. איז ווען א מענטש פראוועט אבילות, א איד פראוועט אבילות, קומט ארויס א געטריישאפט, עס קומט ארויס א געפיל וואס איך האב כלפי אים, מיט דאס קומט ארויס ווען א קינד פראוועט אבילות אויף א טאטן רחמנא לצלן, אדער אויף א מאמע, קומט ארויס זייער שטארק די אבילות וואס ער האט. מיר זעהן די רבי ברענגט א שיינע טייטש אויף די פסוק עד מתי אתך בשבי ותפארתך ביד צר, זאגט די רבי עס ווערט אזוי אונז ווייסט מען אויף ווילאנג די בית המקדש איז געשטאנען כנסת ישראל איז געווען זייער גרויס, יעדער געווען אנגענומען יעדער געוויסט די אידן זענען געווען ברום המעלה אלעס האט זיך געדרייט ארום די אידן ס'איז געווען א מלוכה ס'איז געווען א דיון אלעס איז געווען סנהדרין א בית המקדש ס'האט גארנישט געפעלט שחרוב בית המקדש איז דאך אלעס נעבעך אוועקגעפאלן. און פון די אידן קומט נעבעך גארנישט ארויס, עד כדי כך אז די גמרא מסכת יומא, יעדער איינער קענט דאך די גמרא, זאגט אז אנפאנג האט משה רבינו געזאגט הקל הגדול הגיבור והנורא, ביז ס'איז געקומען די רבנן, זיי האבן עס מפסיק געווען, זיי האבן געזאגט וואס איז דאס, גיי זאגן ס'איז נישטא גארנישט, ווי הקל הגדול הגיבור והנורא, ס'זעט אויס אלע צנות, גיי זאג הקל הגדול הגיבור והנורא ווען די גאנצע די גאנצע מלוכה איז צעפאלן. געקומען אנשי כנסת הגדולה, זיי האבן געזאגט אדרבה הן הן גבורותיו, דאס איז דווקא די שטארקייט, אז דער אייבערשטער כובש את יצרו און ער מאריך אף לרשעים, דאס איז נראות שלמעלה מראה של הקדוש ברוך הוא, וויאזוי וואלטן די אומות זיך געקענט וויאזוי וואלטן זיך געקענט האלטן בין האומות? הכלל דווקא דאס וואס אידן זענען אין גלות איז אביסל קאנטראל די זאך, דאס קומט ארויס דעם אייבערשטנ'ס גבורה. ממילא איז נאכאמאל זאגט דער רבי אז אנפאנג האט נישט אויסגעפעלט די אלע זאכן, די גבורה און די גדלות פון די אידן אינעם אייבערשטן איז געווען זייער קלאר, איינמאל ס'איז געקומען דער חורבן האט מען געדארפט צוקומען אז די גדלות פונעם אייבערשטן קומט ארויס דורך דעם וואס אידן זענען אין גלות קומט ארויס די גדלות. דאס זעמיר אונז דאס זעמיר אונז מתפלל זאגט דער רבי עד מתי עט מען צוקומען אתך אז דיין שטארקייט עט זיין וויאזוי בשבי ווען זעמיר אין גלות ותפארתך דיין שיינקייט עט זיין ביד צר. דווקא וועלן זיי, לאמיר שוין זוכה זיין צו די גאולה, ווען דארטן וועט קענען ארויסקומען די ריכטיגע זאך וואס קען זיין. מען רעדט שוין, דער רבי האט א שיינע געדאנק וואס דער רבי ברענגט איז באקאנט, דער הייליגער ישמח משה האט געזאגט ווען ער איז נסתלק געווארן איז אוועק פון דער וועלט, האט דער ישמח משה געזאגט איך וועל נישט אריינגיין אין גן עדן ביז איך וועל ברענגען משיח, ישמח משה בכלל האט ער געזאגט ער איז געווען א גלגול פון ירמי' הנביא, ער האט מיטגעהאלטן דעם חורבן, זאגט ער איך בין ווער ס'האט געזען דעם חורבן, מי הגבר ראיתי, איז א גאנץ יאר כל ימיו פון הייליגן ישמח משה געווען מיט א שלאפן מיט א שטעקן אין בעט, ער קומט יעדע ער קומט איז ער געלאפן קוקן ביים פענסטער צו משיח קומט, ווען ער איז אוועק האט ער געזאגט, באקאנט די לשון, א גרויסע קונץ אויסצופאפן אן אלטן נאר, געווען געווען די לשון די הייליגע ישמח משה געהאט געזאגט אבער האט נישט געגלייבט אז ער וועט דורך לעבן זיין לעבן און משיח וועט נישט קומען, האט ער געזאגט ווען איך וועל אוועק גיין פון די וועלט וועל איך נישט אריין גיין אין גן עדן איך וועל ברענגען משיח ס'איז באקאנט דרך אגב איך גיי א רגע אוועק פון דעם אז דער הייליגע אפטער רב האט אויך געזאגט די זעלבע זאך דער הייליגע אפטער רב איך קען נישט אריין גיין אין גן עדן ביז משיח העט קומען און און זיין זון רבי יצחק מאיר ווען ער איז געווארן רבי עס איז געווען געוואלדיגע צרות די קאנטאניסטן, עס איז געווען שטארקע גזירות א צוויי דריי יאר נאכדעם, און די אידן האבן אים געפרעגט רבי וואס איז מיט די ברכה פונעם וואס איז די ציווי פונעם טאטן, די טאטע האט צוגעזאגט אז ער גייט נישט אריינגיין אין גן עדן ביז משיח העט קומען, ביז ס'וועט ווערן אידן ווערן אויסגעלייזט קוקן וואס גייט פאר, האט זיך רבי יצחק מאיר אראפגעלייגט די קאפ אויפן טיש אינמיטן מיטן די סעודה אינמיטן פירן טיש, ער האט זיך אויפגעהויבן האט ער געזאגט די טאטע האט זיך מיר יעצט מגלה געווען, ער האט מיר געזאגט אזוי, אונז אויבן אין הימל טייטש מיר אונז, דמיני אלקים חסדיך בקרב היכלך, זאגט ער דמיני אלקים, וואס מען מיינט דא אויף די וועלט אז ס'איז אלקים ס'איז מידת הדין, איז חסדיך בקרב היכלך, איז אויבן אין הימל איז עס מלא חסדים, אבער די הייליגע ישמח משה האט אויך געזאגט ער וועט נישט אריינגיין אין גן עדן ביז משיח העט קומען, אזוי האט ישמח משה געזאגט, האט דער יום טוב געזאגט איך האב געהערט אליינס פון הייליגן ר' מאיר מפרעמישלאנער, אז מ'האט מיר מגלה געווען, אזוי האט ער געזאגט, אזוי פלעגט ער זאגן, מ'האט מיר מגלה געווען פון הימל, אז באמת האט ישמח משה געשטאנען ביים טיר און האט איך גיי נישט אריין, איך גיי נישט אריין, מ'האט נישט געהאט קיין עצה, האט מען געגעבן צו הערן פאר די ישמח משה ווי דוד המלך שפילט אויף זיין פידל. דוד המלך שפילט אויף די פידעלע. און הייליגע ישמח משה געפרעגט פון ווי קומט די קול? האט מען געזאגט די קול קומט פון דארטן. מען האט אנגעהויבן נאכגיין די קול, האט אנגעהויבן נאכגיין די קול נאך מער נאך מער, ס'איז געווארן נאך זיסער נאך זיסער נאך זיסער, אזוי האט מען אים אריינגעטרעפט, מען האט אים פארנארט, מען האט אים אריינגעפירט אינעם היכל, מען האט אים אריינגעפירט אין היכל הגן עדן, און ליידער ליידער אונז האבן מיר פארפאסט די זאך, האט דער רבי געטייטשט אז אונז בעט מיר זיך א תפילה, בעבור דוד עבדך אל תשוב פני משיחך. בעט מען זיך דיר דוד המלך, איך בעט דיך שטער נישט אפ די פני משיחך, קום מער נישט ארויס מיט דיין פידעלע ווען ס'קומען צדיקים זיי ווילן ברענגען משיח, קום מער נישט ארויס מיט דיין פידעלע און זע ווי זיי קענען ווייטער ברענגען משיח, על כל פנים. ווען מען גרייט זיך, מען גייט אריין אין תשעה באב, מען זייסט מיט דער ירושלמי, יעדער איד קען דער ירושלמי, לאמיר נאכזאגן די הייליגע לשון פון דער ירושלמי, מסכת יומא, פרק א', זאגט דער ירושלמי, כל דור שאינו נבנה בית המקדש בימיו, יעדע דור וואס ווערט נישט געבויט דער בית המקדש אין זיין צייט, מעלין עליו כאילו הוא החריבן. ווערט עס גערעכנט כאילו אונז האמיר מיטגעלעבט א חורבן בית המקדש. אונז טייערע אידן תשפ ה האמיר מיטגעלעבט יעצט ווי עס איז פארברענט געווארן די בית המקדש נאכאמאל. אונז גיימיר טרייען אביסעלע צו פארשטיין וואס מיינט אז די בית המקדש איז פארברענט געווארן. וואס האט עס באופן פרטי מיט יעדן איינציגסטן איד. אונז ווייסן מיר. די נביא זכריה זאגט, שטייט אין זכריה, כה אמר ה' צבקות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה למועדים טובים והאמת והשלום אהב. אזוי איז א פסוק אין זכריה. לערן אונז די גמרא, די גמרא דרשנ'ט, חזל דרש'נען אונז, וואס מיינט צום הרביעי, דאס מיינט שבעה עשר בתמוז, צום החמישי מיינט תשעה באב, צום השביעי, צום גדליה, צום העשירי איז עשרה בטבת. די נביא זאגט אז פון די אלע תעניתים וועט ווערן צום סוף איבערגעדרייט ס'גייט ווערן א יום טוב, ס'וועט ווערן לששון ולשמחה למועדים טובים. לאמיר טרייען צו פארשטיין, איך פארשטיי ס'גייט ווערן אויס אבילות, תשעה באב גייט מער נישט זיין קיין משיח גייט קומען ס'גייט געבויט ווערן די דריטע בית המקדש, ס'וועט מער נישט זיין קיין אבילות, וואס גייט צו ווערן א יום טוב? ווי קומט אריין די יום טוב דא? כ'גיי מיך מורא'דיג פרייען? כ'גיי מיך מורא'דיג פרייען? כ'גיי מיך צוריקבענקן? וואס גיי איך מיך דא פרייען? וואס גייט דאס מיינען פאר אונז? בן איש חי זאגט א משל, צו קענען אביסל צו פארשטיין געבן ממחיש זיין די מציאות, זאגט דער בן איש חי, ס'איז געווען אמאל א איד, א גרויסער עושר, ער האט זיך געקויפט א נייעם הערליכן וואגן, א פערד מיט א וועגעלע, פשש, די וועג, די וועגעלע וואס ער איז געפארן איז געווען געמאכט פון טייערע האלץ, פון טייערע oak, ארומגענומען מיט הערליכע גלאז, מורא'דיג שיין. ער לאזט זיך ארויס, יענקל די גביר זיצט אינעם שיינעם קארעטע געהעריג ער לאזט זיך ארויס ער גייט דערמיט פארן. ער פארט, ער קוקט זיך ארום, ער דרייט זיך מיט זיין שיינעם suit, ער קוקט ווי יעדער איינער שטייט און גחנ'ט אוועק אויף אים. פלוצלינג שטיי כאפט ער צוויי שטיינער אריין אינעם פענסטער, די גאנצע נייע קארעטע ווערט אים צוקראצט, די טייערע oak איז צומזיק'ט געווארן, די גלאז איז צופיצלט געווארן. ער שטייט אזוי אין די זייט, ער קומט ארויס מיט א כעס, ער זעט ווי א קליין יונגל שטייט דארטן און האט אים געשאסן די שטיינער. ער האט אים געוואלט צערייסן, ער האט אים געוואלט צעפליקן. ער לויפט צו צום קינד, און די קינד הייבט אן שרייען, מיין טאטע! מיין טאטע! קוק מיין טאטע וואס? און ער ווייזט אים, קוק מיין טאטע! ער דרייט זיך אויס, ער זעט ווי א איד ליגט אויפן floor, בלי הכרה, unconscious, ער קען נישט, און די קינד שרייט, ראטעווע מיין טאטע! כמובן האט ער אינגאנצן פארגעסן פון זיין קאראטע, האט אנגעהויבן אהינטאנצן, האט אנגעהויבן מאכן CPR, האט אנגעהויבן כאפן, ווער געשריגן הצלה, מען האט אנגעהויבן כאפן רופן הילף, ווער ס'קען ראטעווען דעם איד, מען האט צוריק געברענגט דעם איד צום לעבן. צוריק געברענגט צו איר צום לעבן, מען שטייט דארט, מען קומט די קליין קינד גייט צו צו יענקעלע דער גביר, מען זאגט אים איך וויל דיך איבערבעטן, איך האב געשאסן אויף דיין דיין קארעטע, אויף דיין וואגן האב איך געשאסן, איך בעט דיך איבער. פרעגט ער אים, זאג שעפעלע מיין קינד, פארוואס האסטו געשאסן געשאסן די שטיינער? צעוויינט זיך די קינד און ער זאגט, איך שטיי שוין דא, זאגט ער, פינף מינוט, איך try אפצושטעלן ווער ס'פארט דורך, שטעל איך אפ, אפשר שטעלסט דיך אפ, אפשר שטעלסטו דיך אויך אפ, קיינער שטעלט זיך נישט אפ, איך האב נישט געהאט קיין ברירה, איך האב געמוזט נעמען און צעברעכן, שיסן שטיינער, זאלסט קענען זען, שטעל דיך אפ, איך זאל קענען ווייטער גיין. שטייענדיג דארטן קומט צו א איד, חאצקל קומט צו צו יענקל דער גביר און זאגט אים, יענקל, איך וויל נעמען א חלק אין דעם געשעפט, געב אהער דיין וואגן, איך גיי עס גיין, איך גיי גיין צו א בעל מלאכה, מען גייט עס fix ן, מען גייט עס פאררעכטן, אלע דיינע קריצן, צוריק האבן די שענסטע, די שענסטע וואגן וואס איז דא אין שטאט. זאגט אים חאצקל, זאגט ער אים, דעם יענקעלע, ניין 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 ניין, ניין, איך וויל נישט, איך וויל ס'זאל בלייבן אין מיין וואגן די קריצן פאר אייביג, איך וויל אז די קריצן זאל זיין א צייכן פאר מיר יעדע מאל איך זעץ מיך אריין, ווען איך זעץ מיך אריין אינעם שיינעם וואגן זאל איך זען איין רגע, אפשר אין די זייט ליגט א איד וואס קען קוים לעבן, אפשר אין די זייט איז דא א קליין קינד וואס שטייט און וויינט, שטעל דיך אפ, דאס וועט מיך דערמאנען יעדע מאל, און דאס וועט זיין מיין גוטע געפיל, איך האב געראטעוועט א מענטש אויך, דאס איז מיין זאך. זאגט דער בן איש חי, ס'קומט די ניין טעג, ס'קומט די זמנים, ס'קומט תשעה באב, מ'גייט זיך אוועק זעצן יעדער איינער אויפן, יעדער זעצט זיך אוועק אויף זיין פלאץ ווי ער גייט זיך אוועק זעצן, מ'גייט מתפלל זיין צום הייליגן באשעפער, איז די צייט ווען יעדער איד גייט אראפקוקן, ער גייט מאכן א חשבון, ער זאגט איין רגע א רגע, פאר איך דען נישט יעדן טאג, א גאנץ יאר, פאר איך דען נישט אין א וואגן, איך קוק נישט ארויס אינעם פענסטער, איז דא מענטשן וואס דארפן אפשר הילף? אפשר דא אידן וואס קוקן ארויס איך זאל זיי אויסהערן? אפשר דא אידן וואס קוקן ארויס געב מיר א גוט ווארט? אפשר דא אידן וואס קוקן ארויס געב מיר עפעס אין די האנט אריין איך זאל קענען אהיימברענגען עסן פאר די קינדערלעך? אפשר דא אידן וואס קוקן ארויס, אולי העלפסטו מיר חתונה מאכן א קינד, ס'דא זאכן וואס אידן קוקן ארויס איך קען עפעס טון, אולי זיץ איך אין מיין באקוועמע וואגן, איך האב גאנצע פארגעסן אז כ'האב געהאט א בית המקדש, כ'האב אינגאנצן פארגעסן אז איך לעב נישט פאר מיר אליינס, אפשר איז יעצט די זמן ווען מ'זעצט זיך אוועק תשעה באב יעדער איינער ארויסצוקוקן פון זיין פענסטערל, במילא. אויב א איד טראכט דערין עכט אריין, און ער הייבט אן זען איין רגע א רגע, איך האב געכאפט איין מאל א שטיין, דער אייבערשטער האט איינמאל פארברענט א בית המקדש, איך האב געכאפט נאכאמאל א שטיין, דער אייבערשטער האט נאכאמאל פארברענט די בית המקדש. דייקא דאס וועקט מיך אויף צו טראכטן, איין רגע, א רגע, א רגע, א רגע, וואס קען איך בעסער טון פארן באשעפער? וואס קען איך בעסער טון? לאמיך בעסער לערנען, לאמיך בעסער דאווענען, לאמיך פאררעכטן מיינע מידות, וואס קען איך בעסער טון בין אדם לחבירו? וואס קען איך בעסער טון פאר א צווייטן? אויב דאס ברענגט דיך צו, די מכות וואס דו ביסט דורכגעגאנגען ברענגט דיך צו אז דו זאלסט ווערן א בעסערע מענטש, איז אוודאי וועט דאס ווערן לששון ולשמחה למועדים טובים, אוודאי ווען צום צוריק קומען צו צום רביעי צום חמישי, מען וועט צוריק קוקן צו ווען משיח העט קומען, מען וועט צוריק קוקן אויף דעם ווי די הייליגע בעלזער רב זאגט, את תשירי מראש אמנה, פאר מען וועט אריינגיין ארץ ישראל און מען וועט ארויף גיין אויף א בארג יעדער צוריק קוקן אינעם גלות המר. מ'וועט זען די זמנים וואס זעמיר געווען, ווי דאס אונז זעמיר געזיצן יעצט אין די ניין טעג, אונז זעמיר געזיצן די מאי אבילות און איך האב ארויסגעקוקט פון מיר, איך האב אריינגעקוקט אין יענעם, ס'האט מיך נענטער געברענגט, אוודאי דאס ווען עט דאס ווערן שמחה'דיגע טעג, אבער א מענטש מאכט א חשבון אסאך מאל, וואס וועט שוין אויפטון מיין אבילות, איך קליין מענטשעלע, איך ווייס אפילו נישט וואס דאס איז, כ'וויין, איך וויין יא, כ'בין יא ביי אבילות, וואס איז דאס? כ'זעה זיי ברענגען א מורא'דיגע זאך, די בעלי מוסר ברענגען א שיינעם געדאנק און איך וואלט געוואלט נוצן דעם געדאנק. יעדער איינער ווייסט, ווען ס'גייט אוועק א מענטש פון די וועלט, רחמנא לצלן, א 75 יעריגע איד, א 80 יעריגע איד, ס'טוט וויי. קינדערלעך זיצן דארטן, קינדער זענען ארומגענומען ביי די לוויה, זיי וויינען אויף דעם טאטן, זיי וויינען, ס'קומט א בעל מספיד אויך און ער איז נאך מעורר לבכי, ס'געט צו. יא, אבער מ'קען זאגן ס'איז עפעס אזא מאסיווע טראגעדיע, מ'קען עס נישט זאגן ס'איז אזא מאסיווע טראגעדיע, און פארשטייט זיך טאמער איינער קומט און איז שטארק מעורר און געבט אראפ א גוטן הספד, טראגט עס ערבות. סתם אזוי שטייט דער און רואיג. יעדער איינער האט שוין זיכער געזעהן א לוויה וואס עס זעהט ליידער ליידער אויס ווען ס'פארגייט אוועק פון די וועלט, א 25 יעריגע איד, א 30 יעריגע אינגערמאן, א 30 יעריגע מאמע, דער אייבערשטער שומר ומציל זיין. ווען ס'קומט א פיר יעריגע פינף יעריגע יתומ'ל קומט צום הספד און דער מלמד בייגט זיך איין, ער זאגט אים חיים'ל זאג שיין הויך אין די mic און יעדער הערט עס, זאג טאטי, און די קינד זאגט טאטי, איך זאג צו, איך זאג צו, גיי אייביג זיין וואויל, איך גיי אייביג זיין וואויל, איך גיי פאלגן מאמי, איך גיי פאלגן מאמי, יא, די ווענט וויינען מיט, יעדער איינער ווערט איבערגענומען, אלע רגשים ווערן איבערגענומען, דא שטייט א פיר יעריג קינד, ער לאכט, קען אפילו לאכן בשעת מעשה, ער האט אפילו נישט קיין אהנונג וואס ער זאגט, האט אפילו נישט קיין השגה וואס ער זאגט, ס'צונעמט יעדן איינעם, ס'ציט ארויס יעדעם איינעם דעם דם התמצית. ווי מ'טראכט א טרעג א טראפ אריין, דא שטייט נעבעך א אומשולדיג שעפעלע געזעגנט זיך מיט זיין טאטע און מיט זיין מאמע. די קינד זאגט אזאלעכע דיבורים אז איין טאג גייט ער צוריק קוקן צו די ווערטער און ער גייט זאגן דאס האב איך געזאגט, כ'האב מיך געזעגנט מיט מיין טאטע מאמע, אפילו כ'האב איבערגעזאגט די אלע ווערטער וואס איז דא, וואס דען? די לויטערקייט, די תמימות פונעם קליין שעפעלע וואס געזעגנט זיך דא וועקט אויף יעדעם איינעמ'ס געפיל. ס'איז געווען צדיקים, ס'איז געווען, אין די גלות המר האט מען געהאט תנאים, אמוראים, מ'האמיר געהאט גאונים, רבנן סבוראה, ראשונים, אחרונים, מ'האמיר זוכה געווען צו די הייליגע אר"י הקדוש, מ'האט זוכה געווען צו די הייליגע בעל שם הקדוש, די תלמידיו ותלמידי רמדיה. אונז שטייען מיר אין א גלות המר, קליינע קינדערלעך, תשפ"ה, ליידיג, אונז קען מיר נישט גארנישט. אונז קען מיר איין זאך, אונז גיימיר איבערזאגן די ווערטער וואס ירמי' הנביא האט אונז געזאגט, יתומים היינו, יתומים היינו, ואין אב, ואין אב. יעצט גיימיר איבערזאגן פשוט די קינות, די איכה. אויבן אין הימל גייט עס טון אזא רעש, אויבן אין הימל שטייען די מלאכים. מספרן די מוז, אונז האמיר פריער געזאגט פונעם הייליגן רמק, דער אייבערשטער גייט ציילן אלע טרערן וואס אידן גייען דאס וויינען מיט א תמימות, וואסערע חן האט עס אויבן אין הימל, ווען א איד זעצט זיך אוועק מיט א עכטן אמת'דיגקייט, ער לייגט אלעס אין די זייט, ער זאגט באשעפער גייט מיך גארנישט אן, איך פארשטיי יא וואס איך רעד, איך פארשטיי נישט וואס איך רעד. כ'לייג מיין טעלעפאן אין די זייט, כ'לייג אלעס אין די זייט, איך גיי די ביסל צייט וואס איך זיץ יעצט באשעפער, וויל איך מיטציילן מיט דיר, איך וויל ווייטאגן מיט דיר, דו האסט פארלוירן דיין בית המקדש, איך ווייס נישט וואס מקדש איז, איך ווייס נישט וואס דאס איז, איך ווייס זיכער אז ס'איז געווען גוט, ווען דאס איז געווען איז געווען זייער גוט, יעצט אז דו האסט עס נישט, באשעפער נעם אן אונזער ארעמע הספד וואס אונז קען מיר זאגן.